Tusok mo lang. Ayan, yan, yan. Ayan, yan, yan. Sige, tusok mo. Ganon din gawin mo sa kabila. Mama, nagtikas na siya. Ganyan lang anak ko. Yan. Ayan o. Pasok mo. Sige. Ito sa katabi saan. Ayan, yan, yan. Sige, okay na. Okay na, nak. Okay na. Sige, pasok mo. Yan, yan, yan. Tabi mo.